So hello bab song jotono sarik kaham joto chini tiprasa raba tapers tei joto viewers rongno tini ang norun bagi haino hai tubi faijak latest rubber domestic price in Agartala as on date 12 तारिख 5 मार्च 2025 ni sarik phongjorani latest update government of India rubber bun ni phasingtui latest ongkhorjak oborongno norway baksa cherinel nani bagi tubi faijak video pharingki chung tinini berlaino interesting kok tongo norun bagi tauni himalaya asuk din romai chini rubber market local market eba domestic market global market joto thayono down ngi tongmani yagulo interesting kok ngangke obahaise tinini jorawo Amerikani Treasury Secretary Scott Bessent te China ni je Minister Jinping song borok aposong kabang kukhaino kaisa Geneva Switzerland thangainai koglam salai mani yagulo haino hai borong ni tariff war je US by China choli tongmani 3 mas kawi tongkha 90 din kawi tongkha obo international market down mani karoni no chini Tripura obo market down ngi tongo kangke uskango bahaino hai Donald Trump se boss taw joto chini joto country ni leadership ngi tongo tamni himale norongno nugui mangkhana norongno sana nangya thanayobo chini Pakistan versus India kis war choli tongmani thayo bono salai akoi thanda mane kuno peaceful kheri rika mane kuno wala sulai krika ceasefire kheri rika completely bo bini Twitter tei bo saklai rika amni yagulo no tinini jorawo boro taiwisa haino hai China bai tei America India Pakistan joto borok miligoi tewisa trade market haino hai kuchugo talangnan bagai kogla salaikha sukjara tei tabuk local market eba domestic market do India wo busuk jara tei chini rubber RSS 4 te RSS 5 muji scrap ndi muji lot ndi obo busuk cholenai busuk jara tei percentage tariff boro tausuk mane komiri rikha obono jeng tewisa naineleyana obo thanayo no ang norongno video bo slamai phunukjak Donald Trump no bini karoni no rubber chini market down ngo ne ang norongno sajak obo norong naina hangke thangai search khainai mano ani channel norong nungnai angkangke phadi jeng busuk jora tei down kherka mane busuk jora tei tariff percentage komirikha oborongno jeng tao srai khinai leyana songka bab song noro ani screen no nugui mankhana US China trade deal live je choli tongmani obono ang screenshot najak obo 90 din kawi tongkha borongni bisingo war je choli tongmani market o borok judo nanglai tongmani abni yagulo iko tinini joro borok salaikha US borok ngangke China no borok agio ngangke 145% toni tonmani o 90 din bisingo fia tinini salaimani yagulo borok 30% ke khlai rakha ngangke China rong ngangke agi borok to US no 125% ke nahari tongmani je America ni je manai sok haijak import tei export je borong ni China ni US thangmani obono ke export import tei oborong no borok 10% ke tabu suk jara tei borok deal unglaikha salaikha gangke phari sengtau India vice busuk jara tei borok salai akoi deal khalaikha oborong no naileyana ko oro norong nugui mangkhana India by borok je USA ni borok busuk trade no busuk jara tei borok o tariff no busuk jara tei agreement khalaikha obo norok srai nugui mangkhana orong kangke India by Donald Trump mane America ni oborok mane friendship hisabai borok free taksuk jara tei free trade pack mane free bate choli tongo taksuk jara tei kuno percentage borok no tariff chini India no nahajagya je chini India ni baire thangmani mane khunui ro kuno taxes mane tariff ni policy wo khobjagya amni bagai kuno nahajagya borok no free taksuk jara tei free no rojak tongo India rong no US ni bisingtui songka bab song phadi jeng tabuk China by America to borok deal khailekha 30% tei 10% borok import tei export ni bagai borok deal khailekha gangke phadi India to free taksuk jara tei ritong mani Google lo as per Google report ok gangke asuk jara tei sijak tongo phadingke jeng chini Agartala ni domestic rate busuk jora tei kasoi tong tini suk jora tei obono jeng naine leyana songka bab song tini ni rubber price RSS 4 te RSS 5 ni price singkangke thanai je 7 tarik go je last rate update rumani 185 rupees RSS 4 sheet te 182 rupees RSS 5 sheet ni update noko kuno changes kri tini bai 8 9 10 11 12 tini bai 12 ngi thangka tini bai 5 din kawi thangka 185 ni kuno
kab kasaya ko ko komia kasuk jorano tabo stak ngai kachawi tongo gangke phaine khana rogoda teisa rubber katal update phaino obo phaitathok ma tongo dambar nen phasing tamni male tini joratei borok je international market o borok je tariff je lagu khaiton mani borok kom khailekha mane minimize khailekha borok salai akulai gangke tauto international market down nani kuno kokring gangke domestic market rate eba local market rate gangke kusugo kanani se phasing ব্যবসা নরংনি লোকেশন নরংনি থাইও ব ডিস্ট্রিক্ট ও বুসুক জরতই রাবা রেড রুই পাইজাগি তং ব্যাপারী রবাই এবা ডিলার্স রবাই বুসুক জরতই রেড রজাগি তং কিসা কমেন্ট কে সাদি তাকসুক জরতই ইয়াং ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্ট ও দিগি গাংকে 155 to 160 কমসে কম চলই তং গাংকে fiaba kebangkuk dealers eba bepari rongno norogno sawi mano rubber red truk deli no komoi tongone fia asok komia yang domestic market o fia local market o ngke sobsong no borok kom khe painen bagai chesta nainayo amni bagai norok kebangkuk phalan bagai chaitok di joto takurongno ani obono koimo